Unang play. Even you don't. Go! Bato! Bato! Peka! You are lost. Panalo mo rin siya, ikaw eh. I am win. Eh, kadaya mo man kasi, kay nauna si Sander magano. Daya. Oh, kisage. Okay, mami. Kiss mami. Okay, kiss daddy. Hug. Kadaya mo man kasi daddy, si Sander nauna na maganon, ikaw bago ka maganon, dapat sabay kayo. 1, 2, 3, go. Daya Bato! mo. Bato! Peka! Win si Sander. Yung scissor, gugupitin niya yung paper. Oh, sige na. Sige na, ipadance mo si daddy. Go. Sige na. Sige na, go. Ayusin. Spaghetti pababa. Spaghetti pataas ng pataas. Spaghetti pababa na pababa. Spaghetti pataas. Spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo. Igiling pababa. Igiling pataas. Tunawin ang tama para ito ay lumabas. Oh. Now, what is another punishment? Go, another game. Okay, isa na. 1, there. No. 1, 2, 3, go. Bato. Pek! Panalo ulit si daddy. Ay, si Sander. Okay, mag-dance ulit si kuya, si daddy nak. Mag-dance ulit si daddy. Laksan mo kuya. Laksan mo tunog.